Y faltando 2 siman mas pa aña caba, sindicato di polis a protesta publicamente contra e hecho cu e presupuesto di overtime a caba pa Ministerio di Husticia. Nan ta teme cu no tin suficiente polis pa garantisa seguridad total riba nos isla. Overtime ta un parti integral di entrada pa hopi polis y hecho cu awor a limita ta causa protesta, sigur, di parti di representante sindical. Si, si nos ta papia cu si di begroting di parti di minister di Husticia. No tin mas caminda cu e por duna, pero ora mi ta bisa cu minister di Husticia so no ta Aruba. Si bo budget a caba cu como pa cuerpo policial, mi ta sigur cu tin otro ministernan cu tambe ta biba den pais Aruba y cu tambe mi ta sigur cu tin e pais Aruba na curason. Dus, cu si di bo budget a caba, acerca bo otro ministernan, tin atraco going on. Acerca nan, nos mester di mas polis pa caya. Un cos Nelson mi bisa bo, poniendo mas polis pa caya, no ta evita cu tambe no ta tin zero atraco. Esey ta no ta imposibel pa bisa cu esey, pero si ta e lo yuda hopi. Pa polis por traha miho y por ofrece mas servicio na comunidad, ta rekeri mas hende y mas patruya riba caya. Awor esey no ta posibel. Mi por bisa por lo menos, por mes por lo menos dos patruya pa cuminsa riba caya. Dos patruya, awor nos ta di cuater personal, por lo menos. Antes, ta straño pa bisa, tempo cu ami a cuminsa den 15 aña pasa mas o menos, nos ta personeel di un wachtcommandant cu 8, 10 persona, personeel, resterende personeel. Awendia bo ta tin biaha cu mitar di esey ta yega. Anto, tin biaha mi ta puntra mi mes con por ta posibel. En bes nos bay dilanti, nos bay atras. Bo mester di por lo menos un otro patruya. Bo imagina cu si abo como un patruya bay di un asistencia, bo ta pidi un refuerzo y bo no ta haya, e cos ta hinca bo den un panico hopi grandi. Y kico ta haci ta cu bo ta bay recuri na bo arma reglamentario mas lihe, sobre cu bo no ta hayando ayudo di otro caminda, dus bo ta bay usa bo forsa excesivo, cual ami no ta nada dushi pa haci, pa usa bo forsa excesivo. So, si bo ta wordo siña tambe cu esey ta bo ultimo recurso, pero si bo ta ripara cu hende yega pa yuda bo, bo tambe tin cu keda hende y bo seguridad ta prome di tur e resto. E sindicalista ta comprende cu overtime so no ta e solucion, pero gobierno di otro banda no ta yuda, ora manda para henter un klas di polis pa e aña aki. Efecto tambe cu un par di aña atras, opleidingsschool a wordo para pa cierto cantidad di aña. E aña aki lamentablemente nos tambe scucha cu gobierno ta bolbe para un klas. Tur esaki no ta haci efecto. Augustus mester a cuminsa un klas, no ta por kico ta pasa cu en bes nos tapa e buraco, nos ta bolbe habri bek. Nos ta tapando poco poco, pero stop un klas di augustus, no ta bisa ta tapando buraco, sino bo ta bolbe habri. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E hecho cu bisa cu tin menos polis riba patruya ta un percepcion relativo. Berdad, cantidad di polis trahando riba cada warda por ta menos, pero cantidad di unidad cu cuerpo polis ta dispone di awendia ta hopi mas. Riba mesun warda separa di patruya tradicional, tambe tin unidad di K9, brigada di polis motorisa, polis di visibility team y polis di trafico trahando. Aruba ta conta cu un cuerpo di 600 miembro di cuerpo policial, di cual 200 ta den servicio civil.